Máidín bhré. Ar a líneal se cor. Bhfuil ridin seart contrailte? Ja? Arcan tú cíál tríochta? Ó. Wild night is dói. Ní ha mús. Níor ma tí gon doras. Níor chodal me go má. Is muin úr a tóchaí? Ní ha. Brín glódí. Wel, trúm loi. Túig feigal sin éit seod an nuair íri. Ní ha. Níor a bainte began áteris. So go dé hála? Ha? A tromlaí seo bhí agad. Ó, le cuma. Níor á se fóid. Dúirt a gur fér lórt faradí mar sin? Mar sin é. Ro me sé sa tromlaí seo? Níor a túmur. Níor a scéalach mé héin. An seo sa fob? Ní ha. Mar i bortach baint bhúna. A buint bhúna? Sé tamil fad a vítas a buint bhúna. Me mar leid beag. Me gyr a bheith baint bhúna le sleán. Níor duna beidir a bortach mé héin. Hitse nu í ngúna saram. Me gyrat gan a bhile. Cho me mó. Lead me ar a siúl sa dorchadas. Hit me sí sa bál porti. Hil me gar a me scúpaí. Be seo cleas a le héag. Ha? A dynú díal trúiad a tsin. Ó, ní ha. Sorry. Ó, nach cuma. Ar am hain tan locht. Se fóid chainte. Right. A se an póstar a héal. Vanessa, chun Robbie. Cén fá? What tan tíad as, te curtal Robbie sa sé dribloid. Cet a tarlú, Vanessa. Éad is amsa. Vanessa, call se. Sin gneach sé seach a galia réir. Well, we'll live in mobile adó. Ie, tá sé amáta cíns. Well, a gurú tú gléchair. Aber leis bheith airach. Glí me sé a teach, gus fóca me teachtracht. Vanessa, aber leis bheith airach, Nach beá lá, Cecha bu Jason? Nach cymoet. Wrth ti eich bhile lein tawr o? O, sa caint ar waile. Chwala me gur gearnach na chan waile tein a haig. Chwala me gur Angela dial amach. A chwlan eis. Mana me gur wain Angela chuide go nuad ar gait sa deire. Agus I chiar na mar ar se an am. O, na credig lysin tú. Na bi geistach le amadáin a bhile, agus a gud cúlchainte. O, ni reist me se le a chwl chaint i riab, ni hei tearach teine. Ach caha me ragor me baint anna hos a vest a sgeelsa. Bwlin eis. Ha me mush. Agus ni era me se na ein an eile ros na rôn wenhu. O, fai dart fós. Smain sgéal I un aimsir. Derib? Bhí Ali fear trína chéile faoin rud ar fad. Oh, me sin crétar bocht. Agus mé féin. Wel, ba sib níos sin chéile ar bheits me sé críoch ní líb. Nach tucar reis, Katrina, ha? Nach as conna mara me John, níl an taxant cartan a bheith gobar sa radio. Ná bhí seafóideach. Go me leisceil, tá cruinniú ansla den éigen ó bhfuil tíach go mochás. Smuoinnig a chuid éistóirí. Mochad éistúirí? Yeah, tá si dit légus seach beag nach gach nómad an láid, chur ceistena fúd. Ceistena? Get ar ceistena? Cáhfuil ar, Katrina. Tá trú an dana agam dóibh. Go hána na seandíní. Is tas an tain caratá ag an lána cú. Well, sin pacan ar smíú ar sin srúchtún tapjob gan chailech sin is cíirí. Desk job a thug mé de Ali. Ní ra mé chun tosa a chur taobh hir an desk, ha? Or réalt mór, tusa glór an radio, Katrina. Sin é de áit. Tastín de glór an radio. Tastín de glór an bubble. Mar a deartha hain tá lán daoine ag brethart, Katrina. Nálig si is iad, ha? Ní éta tú leanach de raim mar seo bharnaí. Mar chéir. Ar bhreanna tú sa gohan ar tain. Tá tú tucaí. Tá má táréise. A réit tú tá ar maidin. Ní ré nach cosarm. Iafa tú réile tain ar gcuí seo. Ar chuoine tú a chuine ar méid dúr me leat le hána. Cuairte orte líam. Céirt. Ar réite just fága. Esach déir just fága. Ah, Bharnaí. Cá tú gael?
Tá tusa go go doctor trnóna chalín. Hello, Liam. Tu teachtarsteach na daine an ná. Ní samhá. Be mu súlsteach leit. Sound. Jóla héra tá mé heapúil deamad begasta teo. Má tíseil. Níor tú reisach tú fartaí. Is civéidir túham? Jóla me tinúid. Ó dheasta brónar mar. Ceap go feidir túcham. Céandoch. Seach bhfuil tunna sníle sam mo cheán mo chosa tá me gháir féidir agus go dúróid. Sin é héanaar. Chaile bhí an go le dúró bocha cheán dámúid. Sta bhfuil bhchas túir gra sé récha mar feidir. Ar sin nach ísárá bhéalíide, Tás hí náman nó díise. Am nach chula sam, go léimiis náit cinn sin le gairis gur siad gur an changeover period a chuneal gairis sa détaí. Is feidir. Narú bailad go binach sé gar a hortisteach. Ach tá séistí bhide. Jeall le chun má hanga caiite maráilí bhúla dúró té húsna bliana. Ach ní just na siúpaí fós a feidir. Tí char réiteach cean dochar an tasar ab cabhróid. Agus cholle ochar. Ach tá sé chu le go bilí an supermarket mhra. Ach ní mu an supermarket mhra sin na feidir. Ke cheap sa le a hart an teach gur chus price an tú. Rís níháine se seo leat. Sí mar bhain chéala. Rís bhe an láirlaí muiste heile. Second to... Tá rud cinn méhirirlumm nach bhfuil. Scumlam go a háras gomanis. Níl éon rud mé cheart le a bharnaí. Ná bh súla páiste. Páiste? Ná riide? Tá riire. Tá riire pír an seo. An lua ar fad. Robbie, níl seo. Tántí leis in piarach, all right? Well, ní léon cheist faoí nó seo bharnaí. Tá an urine sample dearfa chumá, tá tú ag súla páiste. Nar smaoine tú héin gur bina bhí chuirteachart. So an éach deis céile seo ag an buinte ára seo. Tóg dá. Tuigean ar hála se sin a bhí me gear ar tála. Sin scaméin seachtá. Liam? Ie, Liam. Conas tá cuasaí éidir faoi láthair. Well, ní gáid éon rud dhéana faoin is díirech. Tug seans de taon dul a dhéar dús. Mu a cín sa bhí seo. Caméin seo go mar sin. Ok. Tá a go cin fáil man seo, Robbie. Tar the mobile. Ní má mobile agam. Dá riar a cháil mé é. Chailta the mobile. Yeah. Ken tí an náid le trío mar agró, Robbie. Céir tá wet. Ceir tá wem? Yeah.
Má chu dearige Robbie sna tá bhfuil má chu dearige. Joe, níl sé am. Ón mar sinné. Yes, it's mar sinné. Tug do é Robbie. Tug do an target agus mór se. Andy, stop! Tá gur má chu dearige do Robbie. Wel, Katrina. Hello, Father. Punt a fi ôl ma ha. Right. Wel, mae gwtwyr eisiau eisiau radio. No, ma si tá. Ni'r a chofa te protesti yn y marcha. Nero. Siach yn iach Sean Brennan, she's ar a gá glún tíir sé eis me. Ha! Yn gwrdd eisiau wai hw. Yn gwrdd eisiau mwyd y lwgwyn hw. Wel, fi sy'n gwrdd cord am so hosach rec. Ja, prewyd. Yn anstwff ac. Dromad y fi o. Ysfed. Gwylio, Katrina. Rwy'n radio ta dy ffyn euro siaf, hwys rwy'n. Gych chi? Wel, nhw dwi'n ddech yn ôl smai ôl, O, chwle mae gwrdd yn dual pricing ar siŵl at ein. Rhaid nhw. A mwyd i gyrfa tasir o di edrych, chi? Wel, siach chi wyl dini ro, Father gwrdd y cwsros na price na Europe. Ha? Ja, wel, Katrina, ni hei, ha? Er yn tog rei, ni mach am agor. Nath i gyndyn ni e, wel, ysed. Ys dwi'n chans y bygol effa sa machas yn y radio. Wel, ysed, dwi'n eich wedi yn ôl o sgwyl i wedi gwrdd ag ar y talw edrych, chi? Yna dy fe cyddi bilion ar amser. Er niet Sam, it's oversocht boring. Has toch eindelijk iets wat? Engel? Ke soort engel? Oh, niet Sam. Bloed ik eens leggen in de special, kom goed eens sorry. Maar je, er ook mee heen agus dillen win. Ja, agus mis sifse. Ach, ní bhé me a Spáile cúpla mí tan. Ja. Tá tú an chósásta leat is atá se lomsa. Ní sásta. Ní sé sin fír. Tá grá dánig a bhhaimi. Éist, má hagan dad. Tá sig go maith na bhfuil éon Ná áit le gár do mhaca. Ná bíoch imníort. OK? Sé hén idí an hiún bích set. Tá. Tá sig an main skúla chosan nit. Ja. Wel, til ég logur ig an mastert. Tá sé contact sé bhí hain fan am áhua. Ó, na bích imní bart stor. Hír na dí. Nach mé tá sásta gúil deiril an chu clásicht fyrir. Liam. Liam. Andy, lig do in wat. Má chu dearige Robbie. Níl sé am! Andy, mar roi tú é. Slán mar sin a bhirní. Is ní chuir meisteach na machart. It is. Tar éir a chud sé. Rá mór. Liam. Cén fón ar thug tú an friggin time go? Ceir be chuirda éile. Be an gléchar na gádaí. Yeah. Fán. Rocha mé semach le fónáin. Vanessa. Thanks. Ní bhí mar bhád.
Oh, Sean. Yep. Bhíonn just nu me bháin go chud ama. Tá ríd smíid an seams le a chlár. Right, well, fágla níd. No. Tá mach iad a phléile mo chud éisteoirí. I mean, after all, slob sin an chlár. Right, okay. Sin okay, lad, Sally? Cinnte Katrina. Great. Actually, rudháin le Sean, come a láirsa ar ball fí cuasaí pái. Cuasaí pá? Well, os rud é go dtí mu ar fad go bé muchlársa sa déir hir a bheall na héisteoirí, sílan go dastíon ráta pá a hain leis an stádas sin. Ach lár mu fi níos tíirní. Well, Ian, but there's a ship allowed the pie. An is Sheila. Me should go to Jelly Vasta. Tá brónar me cheán. Oh, no, bach. Mi sé fin ar seo? No. Trina is cúisle seo. Well, fáilteisteach a héisteoirí, Catinne lídan an seo ríis tar éis an bhríse beg sin. Well, inis tá áthas an dánarm bheith eisiúar measc. Thula me go bhísáilte me. Well, bhísá me sibse freisin a héisteoirí ílis. Cén fágan nearna tú é? Cheap me gur túm ráil an bhlesa. Bhí sé soach máat. Ba chóga mé dhéana mísó hin. Cá bhfuil sé? An tíide sin Robbie. Na cum chuit. Cá deacha sé? Tá sé fón an Lordi. Moet ik me stoppen, Vanessa? Come on, stop me. Stop me, Vanessa. Bye, Vanessa. Agus abel is náma dan sin nach chuil deile leis scéal se fós. Wat ik in je dentin? Táine go óradí. Se le tí níorine se bhá. Tá brúnar am sin nach leisteal. Misneach. Come again? Misneacháine. Níor am gcónaí díobh mo. Níach mé líam hartú an óna féidir, mestrústeach gaile chu sé. Tá sé am. Cléir, cetáid a feidir? Engel. Soort enkel. Len euro. Om maar 13 jaar met de euro zijn lukken vet hamel. Oran. Oran? Tja, oran len euro. Hoe is het? Kom op, dat is oran een gedaan. Zijn is het engel. Je moet al rijden gaan verder. 10 euro zijn die ze blijken een lukken uit. Oran een euro. Broner. Ben je nog met zag maar het? No. Wat ik hem nou uiteraard. Keert? Wat is maar dat we moeten dingen gewoon geen laten heen hebben? No, God, no. Nee, horrible. Look, Harry, niet een kloon geen moet. Dat blijft te uiteren. Wat is kom maar vis in? Niet ooit meer, Harry. Dus. Tá me grá leine. Le Angela. Níor se go bhisneach am marrá go tínis. Brenn ní me go an núna anális ní smú. Tá me grá le Angela. Ceirt tá tíon ar éis an seo? Na becham níart ní bheith me fannacht túád. Út a géine bhfuil tú háart? Tás. Tá mo héal chuir tína chéad. Amsa. Se, ésa. Bhí mar chosásan teanna go dánig tá a háart. Bhí measarm. Bhí measart? Bhí. Bhí chuil thart tána go dánig tosa. A reinis. Bhí tú chuil thart Bhí céal a bherni. Céal! Céal ach set a bhí céal! Ní ránach chuir géile bherni. Cé a ciste lei sin? Chuir géil go tú berni an calín deas mín mo canta. Ach tá saine níos foras, nach chuilis. Sucker, just don't the veil! That's more like it, Vernie! Sin nach réit na family saine go dachrain.
féidir dal bhála chuir bhíon bhernaí. An éis dún na gáid. Angela? Angela? Michael? Michael? Lig leis. Michael bocht. Voor zijn shock. Ke fá? Fer agus a bhean chéad a leapa. Ceirta níos nádúirí ná sin. O stad a heg. Da is goed gedit a gestjugum. Cara se go le réanús. Kai shakol ma as ma fior. Má chailí nálainn. Glan as ma fior. Óhó. Is fada bhaí tá tú. Líl ats a néimiid a tarlaí. A chailí nálainn. A dog me gráid. Bí láimh lom a bhíle stóir. Is mar a chéile muid? Ha? Is mar a chéile muid? Mae'n mwyd go elas. Eist, bechart ag einnig yn hal sy'n steil a fecad fwyla hanrod y gart. Hys y fob. O, be'n pob taw. Be'n pob taw, nish.